Keriç boğazında ve Azaq deñizindeki Rusiyeniñ tecavuzını Avropa Birligi, Birleşken Milletler Teşkilâtı ve NATO takbih ettiler. Olar Moskvanı acele sürette zapt etilgen gemilerni keri qaytarmaq ve Keriç boğazından keçken gemilerge mania olmamaq çağırdılar. Rusiye Ukrainağa ücüm ete ve Azaq deñizinde ve Keriç boğazında yañı askeriy tecavuz dalğasını başlata, böyle sözlernen Avropa Şurasındaki Ukraina elçisi Nikolay Toçitskiy dedi. O, Avropa Birligi memleketlerini Kremlge qarşı yañı sanktsiyalar kirsetmek çağırdı. NATO ve Avropa Birligi Moskva boğazından keçken ukrain gemilerini maniasız yibermek kerek olğanını bildirdiler. NATO tamamınen Ukraina suvereniteti ve topraq bütünligine qol tuta, şu cümleden öz territorial suvlarında deñiz gemiciligi aqqı. Halqara uquqına köre, Rusiyeni Azaq deñizindeki ukrain limanlarına kire bilüvge mania olmamaq çağıramız. Avropa Birligi ise öz bildirüvinde Rusiyeni Keriç boğazında gemiler areketini tamamen yañartmağa çağırdı. Azaq deñizinde ve Keriç boğazındaki kerginlik yüksek derecege arttı. Biz Rusiye Keriç boğazından gemilerni serbest keçüvini yañartacağını bekleymiz. Avropa Birligi Rusiye tarafından Qırım yarımadasınıñ qanunsız ilhaqını asla tanımadı ve ileride de tanılmaycaq. Keriç boğazındaki Rusiye Federatsiyasınıñ tecavuzını Kanada, Poloniya, Litvaniya ve Almaniya takbih ettiler. Amerika Birleşken Devletleriniñ Kongressi prezident Donald Trumpnı halqara uquq bozulğanı içün Putinni mesüliyetke celp ettirmek çağırdı. Bu areketlerge Ukraina meselelerinde Amerika Birleşme Devletleriniñ daimiy temsilcisi Kurt Volker de qarşılıq bildirdi. Rusiye Ukraina limanına yol tutqan Ukraina gemisini çarptı. Rusiye başta ukrain gemilerini zapt etti de, soñra da ukrain provokatsiya etkenine qabaatladımı? Azaq deñizindeki Rusiyeniñ tecavuzı bugün New York vaqtına köre saat 11de Birleşme Milletler Teşkilâtınıñ Telükesizlik Şurası muzakere etecek. Acele toplaşuv Kyiv talabı ile keçirilecek.